Sono dietro di te Fede Aspettatemi perché io devo ripartire, ero sottosopra Eh, ciao Perché il server non... Eh, con la corsia C'è troppo poco traffico Con la corsia per le ambulanze, signor Leo Madonna E' abituato a Milano Eh, a Milano sono abituati a passare... Eh, madonna E' esploso